All good, all good Gonna be the best time ever Gonna be fun forever Cause when we're all together Every day is an all good day When we do our own thing Make the bell ring Let our songs sing Every day is an all good All good day We bought the billet online And we're so excited We have the best book of all time Transformate in... Bigger book of all time It's my best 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 book of all time Andate senza di me I'm here to wait Gli amici veri non si abandonnano mai Giusto Sì, proprio giusto Beh... Ehi! Fermate quel biglietto! Forza! Ragazzi, vai, vai! Andiamo! Dove? Prendiamo la scala che sale O quella che scende Entrambe! Bene, non ti sti padato Quattro minuti al film Andatissimo! Oh no! Ce l'ha! Non ce l'ha! A tutta velocità! Brava! Super, super, super! Ragazzi, tutti pronti per motore, azione e chucks e gira? Andiamo! Abbiamo un film da vedere! Questo film è orrendo! Concordo! Era così brutto! Pessimo! Perché nessuno mi ha svegliata? Quando esce il seguito ricordatemi di perdere il biglietto di nuovo! Pessimo! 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 Grazie a tutti